Kardom don marlitum, Sir Rohan Bey Mixes Video YouTube channel along nanglitum kadokave do-an aphan sitame pini arni keme kardom. Don marlitum, pini video along ilitum la kilik mate election aputhak la chethan pon-ik lonang. Athe pini arni si avelo jo, penap pen ke ilitum bangphu songmai angkang apharman kilik methang methang ardi kedo avote kejok-ik nangji arni-iklo. Lasi nanglitum aphan neli ahin pen, itum ador kesonai vote komat bangphu aphansi pi pajir pon-ik nangji ma. Cheso, neli ahin pen nanglitum aphan jok-ik vek tu pupe, sitame lamthe paklang pon itum. Langdam lonang, non mat kangtang klong mate ajakong kedo, ilitum chinilo lake, la ruling sorkar, BJP asong mate BJP party. Alanglitum ahin pen keklem kedam pon kopi koson ma ilitum kadokave theklong. Doctor Tuliram Ronghang sitame kedamtang 2013 lapen 2017 lapen 2022 ahut sitame ladak Karbi Anglong along CM anghoi ingnisi penang an chari chalom pon-iklo. Ilitum theklonglo alang ahin pen PPC keklem pon-ik ma. Jasemet pen ilitum lang pon-ik nang Diphu rongsopi kapeklar asai, school, college lahei ke alanglitum komat ma council along kangmilo pulote alanglitum si kelang pon-ik nangji adeng. Rong rup tovar kipi kapajir, lahei ke alangtum adenglo. Laga madu sorkar le ingni ta pi pajir ponpo. Adon sunom lo bang pon-ik lonang, lang pon-ik lonang labang ke, non alliance kedo, kachingrum kedo hedi, Congress lapen APHLC aparty atum. Atum mo alangtum asorkar dodet aphi lote kopi koson klem ponji ma. Mate hala BJP atum keklem pon an klemdun unji ma, mate lapen akele si klem ponji ma. Ilitum labang theklongle lang, mate mathai nangkok. Lasi non belong tomon ke lalo. Inut arecho jongsi ha kan bete me mesen pen nangchari chalom arong amekar atum aphan kapisungse pin amethang arong rup angkang mate alang methang havar kachelang komthek arecho pulote cho-ik longver pulote chonghoi long tame. Sitame halaso arecho jongsi la methang amonit pen tame cherai kom thekthe, hotpot pen chenglok, amethang arong amekar pen tame kaiketa pasungtuk. Ladak so-arlo so atum kejok van ave. Chalom along amethang arat aso aphan chelang pon-ik thedet pusi ilitum hok pon nangkokji. Lata isi matha memelo. Lasi don marlitum, recho ta ban ong te isi pen kehingno, mata matha meme. Non kelang nangji ke ilitum recho akeban aphan tong ilitum ingvai pon-ikji ma, mate akimi si kenangpo, ilitum matha ke ho. Akimi si nangpo pulote alliance la Congress pen APHLC laso kachingrum alliance, government mate asorkar padolong aphan la alangtum si jok nangpo. Jongsi aban recho aphansi ilitum langthulang ko-ansi Karbi longri aphan keklem kedampi ma, angkur aphi along helang-et nila, mo kechokche pamelo pulote, la-ansi adu inghoi pu matha tesi ilitum ador keso vote jok-ik pulote BJP aphansi jok nangpo. Option la-an. Isi mathek danlo, lapen kaprek kaprek asong do tap lang ladak hedi, la kethur taplo lake, kejok-ik taplo ladak ke beng aphan tap aphan lo neli. Neli ahin pen ke ining masing samse. Thang la non theklong ke neli la songni party lo. La songni party atum aphan nanglitum komat aphansi ardi kedo vote pinong ave matha pame pen kejok-ik ma. Nanglitum chopon-iknon. Si, ada sami do methang ni.